ذهب. Au kakena ukiri le kalima linu, ulitamke harumwa janibu ndzima, harumwa ze janibu ndraru ikao ndo razamba. Sha nge lazimu utsanganye, ulitamke ho moyo, ulitamke ho ulime, ulitamke he ziungo. Ama he ziungo, ufanye zitrendwa, ama ulime, wambe, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ama wo moyo, uyatakidi. Iyo nde maana pvoko, le kalima linu tsena wajau, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam halisomesa harumwa omkowa hahe Madina, randzi yanikwa wo utrume, harumwa pvandza la maha 13. Halisomesa pvandza la maha 13. Le kalima la لا إله إلا الله محمد رسول الله. Baada yapvo, nde swala, ama ezaka ne tsumu ne hedji, izo zisharishiwa Madina. Ama le shahada ne swala Makka. Na pvwe swala, mndru ngudjo wambo ke nguzo nkuu yahe swala nde le shahada. Ne swala ya Nabii, ngwadjo hamba uka zo nde ze nguzo nkuu zahe swala. Nde le shahada, ne swala ya Nabii. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hasomesa le shahada linu pvandza la maha 13, omkowa wahahe Madina, omkowa wahahe Makka. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam halitsambaza harumwa e swala, ili yarisomese londro, au kana rangalia harumwa e adhana. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Narangalie harumwa e iqama. Narangalie harumwa ze swala zo ntsanu, ngarilitamkao kado shenda, harumwa ze swala zo ntsanu. Iho hotso tsa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yarisomeselo, likentsi harumwa ye miyo yahatru, likentsi harumwa ulime wahatru, likentsi harumwa zitrendwa zahatru, zahe لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ne le shahada linu, kamdru azangalie, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Inde e Qur'ani pia ngiyo harumwa le shahada, e mashahadani yo mayili. Ze hadithi za Mtrume pia ngizo harumwa e mashahadani yo mayili. Iyo nde maana ikao, eka mndru hesa hasusiwa kaburini hula, kutsuuziswa ndrongoo zindji. E test, uteste wawo. من ربك, e Mngu wahaho ndopvi, yo nde le shahada. ما هو الرجل الذي بعث فيكم, ye mndru ikao ndo mwapveshe waye iho yo paro ndo. Halafu, yayo nde makalima mayili, e malaika wala wo wayili wahuzisao, Munkar wa Nakir. Haukaya o usilamu pia nguwo harumwa le shahada la handani. Usilamu pia nguwo harumwa le shahada la pvili. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Halafu mndru yesiso kaburini, من ربك, yo nde أشهد أن لا إله إلا الله. ما هو الرجل الذي بعث فيكم؟ Uwe mndru ikao ndo mwapveshe waye iho yo paro ndo, ikao amba محمد رسول الله، محمد رسول الله, wonde ndiyo rapveshe waye, yapvo yo nde ile ikao, si ho mbeleya, ola yahafa, eka rimiwo kaburi dju, rimlakiniyao, si umwambiyo ka ثبتك الله بالقول الثابت. ثبتك الله بالقول الثابت. ثبتك الله بالقول الثابت. Mngu na uthibitishe nde kaulu thabiti. Ayi bimaana Mnyezi Mungu na udjaaliye udjibu ndro. Mnyezi Mungu na udjaaliye udjibu ndro. Hauka, eka udjibu ndro, yapvo sofu ku. Idhan, yapvo mndru nguono umuhimu wahe le kalima la لا إله إلا الله محمد رسول الله، أو أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، أو أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mtrume swallallahu alayhi wasallam halisomesa kimakaulu, halisomesa kizitrendwa. Na rangaliye le shahada linu inana Mtrume swallallahu alayhi wasallam akaulisomesa. Halisomesa ki pratique. Hauka halitiya harumwa adhana, halitiya harumwa iqama, halitiya harumwa swala. Na rangaliye eka mndru hesa hatimize swala. Nike ikarta hile. Ani, angaliye namna Mtrume swallallahu alayhi wasallam yakaulisomesa. Baada timize swala, kauso timize swala, wambo: أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Sayo, لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Yo tartibu ya husomesa, umsomeso wa Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Hauka Mtrume hakana méthode ya daraja ya hadju ya husomesa. Baada yatiye لا إله إلا الله harumwa adhana, yatiye لا إله إلا الله harumwa iqama, yatiye لا إله إلا الله harumwa ze swala ntsanu ikao ngaritamkao kadushenda. Wa subuhi, etahiyatu ya mwando, etahiyatu ila, etahiyatu ya subuhi, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Harumwa ya dhuhuri, harumwa ze tahiyatu zo mbili, ngamba أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Harumwa ya dhuhuri kado mbili, tsena. Harumwa ya aswiri kado mbili. Harumwa ya magharibi kado mbili. Harumwa ya isha kado mbili. Yapvo ngaritamkao le shahada kado shenda, harumwa ze swala ntsanu. Baada أشهد أن لا إله إلا الله, ya adhana, أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. Harumwa iqama, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Sha baada rahise swala tsayo, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Tsayo, لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. Tsainu, لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Halafu tsena, ridja harumwa Baada yapvo, ngotimizi لا إله إلا الله, baada udjana سبحان الله 23, الحمد لله 23, الله أكبر 23. Baada yapvo, ngotimizi djana لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Wo ndo msomeso wa Mtrume swallallahu alayhi wasallam, yarisomesa ule shahada. Halafu tsena, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Harumwa ya magharibi, ngoyambo kado 10, harumwa ya subuhi, uyamba kado 10. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Yapvo mndru ngono rôle yahe لا إله إلا الله, ka hakika, لا إله إلا الله ibadiya. Yo nde namna Mtrume swallallahu alayhi wasallam, yapvo mahala ni hwindji. Halafu tsena, narangalie harumwa kursiyu. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. Idhan, Mtrume swallallahu alayhi wasallam kadjaka usomesa ha makaulu bahi, sha haka usomesa na makaulu na zitrendwa. Idhan, yo nde mana milo kaya, fanya haina ndjema zontsi pia, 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 pia. Sha eka kudjamba le shahada, kutsina ndjema zidjo kubaliwa. Eka mndru kadjapara shahada, kapvatsi ndjema zidjo kubaliwa. Hauka le shahada nde labala Usilamu pia. Laba ya zi hadithi za Mtrume pia. Hata tsi zamba pvanu apvaha, uka badi yo nde test ya mwando udjuka utestewa. Eka ufuhele kalima linu, من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Emndru ikao Mnyezi Mungu hamkusudia, le kalima la mwiso lahahe hamba لا إله إلا الله, yapvo ngu mdjo mbepvoni. Halafu tsena hasiswa kaburini pvala, hende hatestewa, من ربك؟ Yo nde, أشهد أن لا إله إلا الله. وما هو الرجل الذي بعث فيكم؟ هو محمد صلى الله عليه وسلم. Yo nde shahada la pvili. Idhan zinu kukatsi mzaha, harumwa le shahada. Ye Kur'ani pia ngiyo harumwa le shahada. Ze hadithi za Mtrume pia ngizo harumwa le shahada. Ye ziyo za dunia, zile ziyo za kiislamu pia ngizo harumwa le shahada. Idhan, yapvo, eka Mtrume swallallahu alaihi wasallam, au Usilamu, au ye dini yamba ukaya, ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. Eni mndru djo kubali dini tso nde dini ya Usilamu yapvo katsina, kana kubaliwa mbapvi pvo. وهو في الآخرة من الخاسرين, ngudjo la khasara. Yapvo ngudjo la khasara. Ila nde maana ikao, لا إله إلا الله inu, eni yayelewa hayamba. Eni yayelewa tsena kadjayamba. Wowo ili welewa. Abu Bakr ni Siddiq ne maswahaba, welewa ifasiri wamba لا إله إلا الله. Ye makafiri Abu Jahali no wananya, welewa ifasiri لا إله إلا الله. Ila nde maana watsuhamba. Ila nde maana watsulamba, haukaya ye maana watsulamba, ili watsidjo katoni mwa Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Ha? Ike hari Muhammad ngudjo kudjwamba rishiya. Ha? Halafu haizo, yapvo welewa le kalima ilo, kwadjalamba. Abu Bakr ni Siddiq hakubali wamba uka, haina djuda wa na Mnyezi Mungu na Mtrume ngami tahati. Haka Isilamu pia. Idhan, endrongo tsi mzaha. Lende mana pvoko hata mndru ngudjo wona uka wandru wasilimu yo apvasa, harumwa ze ntsi za Europa, hama ngwalelewao le kalima la لا إله إلا الله rana si. Sira ni sawa Usilamu, nandzo wakati raza matana pvaha, ngwalelewao. Hauka eka wasa walamba, owazungu no Wamarekani, ne tsi Mashinwa, ne Wabushi, ne tsi wandjia Usilamu na apvasa. Bahi haina yandjia ha ilmu na maarifa, na ujuzi na utanabahi, bahi nguko Isilamu ndo raha nasi. Nguko Isilamu ndo raha nasi. Sibuzi, ngaridjuwao Usilamu ndo raha nao. Sha eka imani na udunga ni mbapvi ikao ndo wadjuwao ngwadungao. Enamna riwonao, hama wala raka ulo wamba makafiri, ngwelewao Usilamu hakuu raha nasi. Na pvanu Usilamu tsi ndo hamba, Usilamu nde zitrendwa. Pvanu egana hile iliyo harumwa ulemengu, Isilamu atsifanye Usilamu. Sha ho wamba hata, kwatsina haja nasi, eka rihifadhwi Kur'ani pia. Sho wakati wadjo kana haja nasi, wali shwamiriye, ndo wakati ridjo urumia Kur'ani. Ndo wakati ridjo urumia لا إله إلا الله inu. Ndo wakati ika wadjo kudjuseziswa. Sha narihifadhwi Kur'ani hata, narihifadhwi Sahihi al-Bukhari hata, narisiji pia, pia, pia. Kwatsina haja, nariswali hata, swala ya mndru yaswali, yo humbadilize twabia mbi zahe. Swala mndru yaswali. Sha ngariswalio djaka. Djaka la swala. Ngarifungao tsumu ya djaka. Ngarihedjio hedji ya djaka. Sha narangalie owasilimu yo nyumeni. Hawelevu, uka mndru nguono kweli Isilamu wa kweli raha nasi. Sibuzi mndru ngudjo, sisi mndru ngudjo kaze kiyemba, naam. Sha e kweli, ngamrumio Usilamu hama nde dola ya djadjana. Idhan, Mwenyezi Mungu narinike ne kaulu thabiti, kambu apvendze. Ila nde mana pvoko لا إله إلا الله inu ngiyo nandwa ani, ngapvo wayiharaya. Kabisa. Wao ndo wamba uparo makafiri. Sha ngapvo waamini. Wao ndo waparo maislamu. Ngapvo waparo wanafiki. Ndo amini pvo dju. Ye batwini, kwatsu amini. Idhan, yapvo, e mabakiya yahanyisi ha mararu. Bakiya la mu'min, na bakiya la kafir mushrik, na bakiya munafiq. Halafu kafir mushrik fi nnar. المؤمن الحق والمؤمن العاصي في الجنة. Nde mu'min wa kweli, ne muislamu wa maaswi. Islamu wa maaswi, we, Mwenyezi Mungu ngudjo mghufirilia maaswi yahahe yala, au yamuadhibu he maaswi yahahe yala. Ye mu'minu al-haq, ye mu'min ikao upara السابقون السابقون أولئك المقربون, wo ngwendo mbepvoni direct. Pvamwedja na masiku. Pvamwedja na masiku. Mwenyezi Mungu namrehemu mze wahatru, mze Said Swalihi, Baba Abdallah Said. Eka ngulu wa ile msiri na djumwa hula wakati raka hula. Akohamba ke, watsidje. Iho ngapvo makukuyisi. Le djindru lilo yapvo, lilo na makukuyisi. Karisa ruhara ya parise makukuyisi yayo. Na apvo ho ya parisa ndeka uturuko ya hunu. Ndeka uturuko ya makukuyisi ya hunu. Haukeni wakati udjo kuparisa makukuyisi ya iho, hata udjo kuka hunu, ngwadjo ona hama ngawe mdjufumo. Ngwadjo ona hama mdjufumo. Mtrume swallallahu alaihi wasallam, yapvo yakautsaha makukuyisi ya iho, ewa mwamba, majunun. Wamkaza ukaye mdjufumo. Wamba ukaye sahiri. Sidja? Wamba uka asatirul awwalin. Wamkaza zifungo hata kwadja mrantsi. Idhan, yapvo ndo usana hata le kalima linu, heni wakati ridjo ulamba harumwa ye swala, wo muyo utajalli, wo muyo na utajalli. Wo wakati udjo hamba, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Wo muyo no nyenyekea kweli. Ike namna utamkao, hama nde namna Abu Bakr yatamka. Hama nde namna Umar yatamka. Hauka eka ulamba kweli. Baho wakati waho pia ngodjo lipvisa harumwa la ilaha illa Allah. Ze mali zaho pia ngodjo zitowa he la ilaha illa Allah. Ya ilmu yaho pia ngodjo itowa he la ilaha illa Allah. Haina umilikio pia, ro wana, ro wakati, re pia, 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 pia ngodjo zitolea ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulitowe he la ilaha illa Allah. Bahi, ketsu bidi rende hule. Al-Habibi rikane hauli yahe juzi. Sha nde namna iyo ngarifanyao djaka. Katsu elewa. Ridja pvanu, ridja kurasa, sha Al-Habibi wondo. Al-Habibi wondo. Wallahi. Hakana riyali. Hata kadja wasiya mba yahahe le kaburi. Kadjaliwa. Kadja waham, na pvo mba yahahe, adjishwa pvala. Kadjaliwa. Harenge mapesa yale. Hata azisima. Harumwa Ngazidja. Ze mali zahahe. Ngazidjo wesima wakati iyo. Izo nvuu na mali. Mndru ya wahesima wakati yaka wahezisema izo. O wakati iyo, sisi, apvo tsi nde dahara yahatru, ba nge dahara yahatru, tsi nde dahara ya Alhabibi. E dahara yahatru, tsi nde dahara ya Alhabibi. E dahara ya Alhabibi, nde dahara yaho waba yahatru, tsi djao. Yo nde dahara yaho watru. Na rangalie dahara yaho waba yahatru, ya isima, hunu mdjini pvaka zisima zingapvo wakati iyo. Hawahe sima Moroni. Ndapvapvo lisamba ndahu. Dasha. Hawahe sima Itsandra mdjini. Hawahe sima Bahani. Hawahe sima Mbadjini. Hawahe sima hata tsidjipvala zisima zingapvi. Mndru akana riali. Kadjadjo djuwa dhahirisha. Kadjadjo djuwa yenda dahoni. Kadjadjo djuwa yafanya harusi. Kadjadjo djuwa yapva mkate. Ha wallahi, haka utsehe ema kuku isiya iho. Halafu namwangalie omuujiza. Omuujiza ngwao ndapvi? Zila ada zahatru ngarizitsanganyao. Remwesheleya. Ika ulazimu ritanabahi. Ukeni yadjitola ha Mnyezi Mungu, bahi sisi rarandza na karidjandza ngatso humrumishiha. Pvatsu sisi rikentsi hunu ndo djimana, na udjipvwa sheo. Namwangalie wazingare la ilaha illallah. Hakweli. Kadjakana haja na sirikali. She sirikali wakana haja naye. Hata yende tsaila wamkaza harumwa ye 10000. Said Ahmed bin Sheikh, kadjakana haja na sirikali. Sha, ngamdjuwa ye fasiri ya El Maarouf, l'hôpital El Maarouf, nde l'hôpital ya Maarouf. El Maarouf, Said Mohamed bin Sheikh El Maarouf. Ibalale dzina la El Maarouf. Hapvo yadjitolea harumwa la ilaha illallah. Inde mana hapvo ka la ilaha illallah. Emana tso ushinda ratanabahi. Hindri. Raona ko owandru wa wakopeya ndawawo. Halafu sisi eka ramba he namna inu wambo kari wala katsuandza mawali, katsuandza la habibi, katsuandza kadha, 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 kadha. Subhanallah. Eka tsuwanda haunga nge bidiyo riwadunge, he namna ya bidi. Ibidi eka kweli, ebidja yahe ya hauli, nedo hanyisiwa. Rehantsi mishindzi yahe dini. Yezi sima izo nazilekeziwa. Natwamukana. Au twendjeze zisima. Au izi ze projet za saya. E hauli ya Alhabib. She itsitsoka masalani leo, djari, zilo wandru wadja, halafu baada yapvo, zitafanya sashe zila, ne kadha wa kadha wa kadha. Ehe, ile yapvo rikopeya wa Alhabibi. Na twangalia zile ikao ndo yafanya. Rifanya, rendjeze. Yapvo pvadja masalani zihwi 300, 400, rendjira harumwa mwaha, harumwa hauli ya Alhabibi, yapvo nari. Narendjeze zisima, au rendjeze misihiri, au rendjeze mapvaya shingo, au rendjeze kadha, kadha, kadha. Eze fikira, eka kweli ze fikira ngizo, kazidjadjo tswa ndrongo za ufanya. Au rangalie wana wasome, harumwa ebidja ila ya Alhabibi. Rifanye hauli, sha ebidja ya hangala, wana sa wanu yapvo wadja wahundre bac, halafu baada yapvo, zambuka, Alhabibi hatowa bourse ya mwana wakenda yasome. He budget iyo. Idhan, iyo nde mana pvoko pvanu ngarandzao usilamu ukena muyo. Ani pvanu ngapvo usilamu djaka, ngapvo usilamu wa muyo. Nari namwe ze imani zahatru hauka, ngapvo imani harumwa hindrini, harumwa eze swala ziswaliwa ngo fikiri ka pvanu hindri. Pvanu apvo riswaliyo, rifungao ze tsumu, yo dalili ya imani. She imani isiuha, halafu nge lazimu wo mafundi wa kweli wadjo hilamwa. Walamuhe. Rifanye wo usilamu kweli. Idhan, hauka pvanu wo usilamu wo udungana no wakati. Eza maaswi, wandru wazisuju, wandru walatsa. Eza twaa, wandru watsungua wafanya. Sha, wakati yadjoka mathalan leo, ila hindrini, ngari contrôle retwaliyano. Retwaliyano usilamu wahatru. Hama ndapvo kori renge la ilaha illallah, pvanu e sujet nde la ilaha illallah, e namna yoka yaritido yamba djaka. Ye la ilaha illallah ne lamuhe, ne riyambao hena wakati, ne lamuhe. Ye dalili yoka ilamuhe hindri. Wallahi, kapvatsi mndru adjo ambiwa uka we kafiri, halafu baada pvo kubali. Kudjadjo kubali, yapvo ngawe na imani. Yapvo ngawe na imani. Bahi ne lamlwa. Ritsizofanya wo usilamu, ikao, wo maadui wahatru wawandzao, hauka wo makafiri ngwandzao, riswali, rindje mloni. Rifunge tsumu, rindje mloni, nasi nao. Sha kwatsu andza riswali, swala pvoko ngedjo ritambe pvoni. Au rihifadhwi Qur'ani, Qur'ani pvoko ngedjo ritambe pvoni. Yaani, ke hama ze ibada rifanyao, hama ndo nazitambaya. Eka ngapvo madjilisi wasisa udja namna inu watriye de décoration. Yaani, usilamu wa décoration. Ono. Na pvwake usilamu wa kweli, udjo udungana neza hambwa. Idhan, ye la ilaha illa Allah, shenda rizambao harumwa swala. Ye la ilaha illa Allah, rizambao harumwa adhana na iqama. Ze la ilaha illa Allah, rizambao harumwa ya subuhi, eka mndru yesa swali, ze la ilaha illa Allah, anta salamu, minka salamu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyah, la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din. La ilaha illa Allah, akume, rizambao ba subuhi, ze la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, rizambao baada magharibi. Izo zontsi pia, la ilaha illa Allah yambao harumwa kursi, Allahu la ilaha illa hu, al-hayyul qayyum. Izo zontsi pia nge lazimu uyo, wakati mndru adjo uzamba, wo muyo udjuwe. Wo muyo no udjuwe. Wakati mndru azambao. Bahi yo nde maana mndru kaya, la ilaha illa Allah, ze fadhila zahayo. Eke la ilaha illa Allah tilo harumwa upatu. Eza umbwa pia zitilo harumwa upatu. Bahi la ilaha illa Allah idjo zorosa eza umbwa zontsi pia, pia, pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtrume Musa alayhi salam, hauzisa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, nike mna mndrongoo, wo pvoko ngamdjodowa, amdjodo mwamba, amdjodo, eka ngamombo, amdjodo mwamba. Bahi Mwenyezi Mungu hamba uka amba la ilaha illa Allah, hamba uka iyo pia ngwamba, ngawandzo nihusishe wahangu. Bahi Mwenyezi Mungu hamba uka undawe, ya Musa. Eka hamba ani la ilaha illa Allah, itilo harumwa upatu. Eza umbwa ze mbingu zo mfukare. Itso Mwenyezi Mungu, ezilo harumwa ze mbingu zo mfukare, itso Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neze ardhi zo mfukare. Zitilo harumwa upatu, bahi la ilaha illa Allah idjo zorosa. Sha nde eka iyo la ilaha illa Allah, nde la ilaha illa Allah ya Abu Bakr au Umar. Ze la ilaha illa Allah, tsi nde ze la ilaha illa Allah sisi rizambao. ngasina la ilaha illa Allah, sasa ila pvoko karina ubakisha mdroni, insha Allah. Namna mndru ariwonao, la ilaha illa Allah, pvoko karina ubakisha mdroni. Sha ye la ilaha illa Allah, pvoko kuna undja mdroni. Ngarandzo urikena la ilaha illa Allah, pvoko karina undja mdroni. Sha rizikena la ilaha illa Allah, pvoko ngaridjo undja mdroni randzi, ngere de mbepvoni. Ntsulo ke ya nshaija. Idhan, yapvo iyo nde zabidi. Zabidi ndo uka risaidiane. Risaidiane rire Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Risaidiane ridofanya ze ndjema. Hauka ngarangalia ze ahkamul Islam. Ze ahkamul Islam yapvo ngapvo wajibu, izo rambwa rifanye. Ngapvo suna, izo rambwa rifanye. Ngapvo mubaha, izo rambwa rifanye. Ngapvo karaha, izo rambwa rirentsi. Ngapvo haramu, rambwa rirentsi. Izo rambwa rifanye, ndeze ndraru. Izo rambwa ritsifanye, ndeze mbili. Iyo nde maana mloka erehema ya Mwenyezi Mungu itrendeya eghadhabu yahahe. Namna ikao ekaraha, eka ufanya, kapvatsi madhambi. Eka urantsi, kapvatsi madhambi. Ani, eka urantsi ekaraha ila, ngodjo hundra thawabu. Ngodjo hundra thawabu, eka urantsi ekaraha ila. Werantsi ekaraha ngodjo hundra thawabu. Huifanya, kuna hundra madhambi. Ye haramu, ngodjo hundra madhambi. Eka huifanya. Ye wajibu, ngodjo hundra thawabu nkuu. Ye suna, ngodjo hundra thawabu. Eka huifanya. Namwangalie ombo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ombo wa Mwenyezi Mungu yeka hupva, yetsi hama mwanadamu kangubo. Nake tajiri hata. Nake tajiri hata. E Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au wasilamu namna we hantsi, wambe uka, eka ufanya ndjema ndzima, ngodjo lipvwa zilipvwa za mndru yafanya ndjema 10. Ndjema ndzima ha 10. Wefanya mbi ndzima, ndaila wiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yopva horaji. Mwenyezi Mungu yopva horaji. Ena rangaliye, mathalan. Hambiyoka eyaumu Arafa. Eyaumu Arafa, wefunga eyaumu Arafa, udjo ghufiriliwa madhambi ya maha mili. Madhambi ya maha mili ngo ghufiriliwa. Yapvo mndru yafunge Ramadhani, yapvo ngedje. Eka iyo nde suna. Ombo wa Mwenyezi Mungu, he suna ngo ghufiriliwa madhambi ya maha mili. Eba we faradhwi ka huifunga. Haya. Ndeza raka mbili za he suna ya he asubuhi. Zo kayiri raha ne dunia ne zilo harumwa e dunia. Yapvo ya swala ya asubuhi ngu hundru ende. Apvo rone e suna ya asubuhi. Amri ya swala raka mbili za suna. Harumwa usiku. We swali raka 12 za suna harumwa usiku, huwashiwa nyumba ya mbepvoni, ngowashiwa nyumba ya mbepvoni. Ehe, ya swali faradhwi. Ya swali ze faradhwi, Mungu toko washwanga. Idhan, narangalie ombo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uka Mwenyezi Mungu yopva horaji. Iyo nde maana pvoko na rudo subiriana, na rusubiriane, rudo nikane imani. Na nikane imani wakana baraka. Besho anda mimi, nzambao pvanu, sha eka tsikosa, namnambiye uka, bo mfutsi djau. Tsi nde namna warisoma. Na pvanu wasilamu. Ngapvo wasilamu wa daraja, usilamu wa daraja ya hadju. Twende na ndjo hambe lugha ikao ndo tuelewa. Ngapvo usilamu wa kheri zaidi, naam. Ndo usilamu wa kheri zaidi, no usilamu wa kheri, no usilamu wa ujuzu. Ndo usilamu wa kheri zaidi, no usilamu wa kheri, no usilamu wa ujuzu. Enga se harimwa usilamu ndau. Uka hena wakati pvambwa ndrongoo, bahi nge lazimu utsahe za kheri zaidi. Haweza kheri. Sha utsidunge za ujuzu. Apvo ndo pvahanu pvoko nge lazimu swafi, ndo subiriana. Halafu haina mndru suku ane harumwa zama za leo. Haina mndru yazingara usilamu wa kheri zaidi. Ngushwamiriwa. Imma ndo ulemengu, au nde entsi, au ndo mdji. Heni yafanya wa kheri nde namna iyo. Usilamu wa ujuzu, uwo ndo ulo harumwa afia. Yo ujuzu mndru afanyao, yo ujuzu mndru afanyao. Sha usilamu wa ujuzu, yo mndru adjo djo pase, mndru adjo djo unelaje. Yo passable, hau. Usilamu wa passable. Au mali. Eka uzingara usilamu wa ujuzu, wo usilamu ikao, masiyo mali. Sha nge lazimu yo, ukena usilamu wa très bien, bien, excellent. Hauka pvanu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye ngukoriji, hama nde namna sisi rikorijeyo. Mwenyezi Mungu yukoriji, hama nde namna rikorijeyo. Halafu baada pvo tsi ndo wana nda Mwenyezi Mungu hama katsudjuwa. Tsi ndo wana nda Mwenyezi Mungu hama katsudjuwa. Idhan, Mwenyezi Mungu narinike taufiki, ridosherehe la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah inu, nda wakati radjo itanabahi, ridjuwa hauka pvanu ngiyo na nguzo. Ngiyo na nguzo, la ilaha illa Allah ngiyo na nguzo. Ashhadu an la ilaha illa Allah ngiyo na nguzo. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ngiyo na nguzo. Ngiyo na sharuti. Ngiyo na nawaqidhu la ilaha illa Allah. Ngapvo ze nawaqidhu, nde ziminyao la ilaha illa Allah. Hama nde namna pvoko udhu, ngapvo nawaqidhul wudhui. Ngapvo nawaqidhul wudhu. Ngapvo shurutu al-wudhu. Djihali pvoko ngapvo shurutu la ilaha illa Allah. Ngapvo arkan, ani furudhul wudhu. Ngapvo furudhul wudhu, hama nde namna pvoko ngapvo arkanu la ilaha illa Allah. Idhan arkanu la ilaha illa Allah, wa shurutu la ilaha illa Allah, wa nawaqidhu la ilaha, nde ziminyao la ilaha, wa nawaqisu, yani nde zipvunguzao ze thawabu za la ilaha illa Allah, wakafanya zandrongo zila. Nawaqisu la ilaha illa Allah. Nde zipvunguzao ye force yahe la ilaha illa Allah. Zo nde za karaha, zamba karaha. Makruhatu la ilaha illa Allah. Wala, ngapvo imam ikao yo parwa Malik ibn Dinar. Malik ibn Dinar. Haka utukuze la ilaha illa Allah inu ha daraja ya hadju swafi. Tsiku mengoni mwa ntsiku Malik ibn Dinar haono mlevi ngo ndziani, haono mlevi ngo ndziani. Ngutapalo no ulevi wahahe ula. Halewe, nge pvontsi ngutsotapala. O ulevi ula no ulapviza wandru na. Sha, yapvo yalewa ngulamba la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Halafu ola Malik ibn Dinar hapviri pvala hamono. Hende harenge tambaya sha madji, hadja haka humba nguo hanywanyi. Yatowe le vushe la mvinyo lila. Ili ye la ilaha illa Allah itsiloro hapvahanu. Pvalo ulevi. Pvanu ritsanganyiha pvanu ha wafati wahe mze wahatru, mwananyasi, Isa Swalihi Bedja. Halafu, haina mndru yadja hasibabu nde maiti, na upara wandru, ridjeni wandru kwadjo swali hapvanu msiriji wa djumwa wa nyumeni. Apvaha, na wandru wesa ngwapvazao, tsi hale pvanu, e maiti ngedjo waswili pvanu. Apvo ngaziredjezao, ukaya ngadjo swala pvanu msiriji wa djumwa wa nyumeni, eni yahadja ho wafati, eni yahadja hanu ho wafati, apvo na bezi atsengele pvanu, basi hali ngadjo swalia e maiti. Asante. Nele shahidi au. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.